Ahih leh tu-in a ban zong in ah Pasian kammal tawh hun tawmno hanthotna nei dingin ah Sia Pau Za Kung khutbetna tawh muak in ah sam ni. Lungdam mahmah ing. Hih bangin ah pawi a pian theih nadingin ah a gim a taw Zomi innkuan makaite Dallas Fort Worth khat ciat tung le tuni hih bangin ah deihsakna tawh hun hong pia makaite khat ciat tung le i biak Topa Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tu zingsang, tu sun hih bangin ah nuamtakin ah pawi bawl in ah la ngaih nono le Zomite mi thupi, mi namliante in Pasian hong bawl ahihna thu i zak khit ciangin ah a kizom in ah Pasian kammal tawmkhat i lungngaih khop dingin ah deih ing. Tua ahih manin ah i lungngaih khop ding a kong teel Lai Siangtho simna nei khawm ni in ah, tua khit ciangin ah tawmkhat Topa kammal kikupkhopna, lungngaih khopna nei hi ni. Tu zingsang in lungngaih khop ding a kong teel Lai Siangtho in ah Johan, Lungdamna Johan lian 7 a neu 37 le 38na hi. Lai Siangtho bu a pua i om a leh Johan a lian 7 a neu 37 le 38na lem in ah simkhawm ni. Pawi bei ding ni, pawi bei ni ding pen a thupi pen ni hi a, tua ni-in mihon lak ah Jesu dingin nakpi takin kiko a, a dangtak na om uh leh ka kiangah hong pai unla tui hong dawn un. Lai Siangtho sungah kei hong um mite sung panin nuntakna tui luangkhia ding hi, a cih mah bangin kei hong um mite ka kiangah hong pai-in hong dawn ta un, a ci hi. Topa tungah khatvei ki-apna nei ni. Van le lei a piangsak Pasian, Israel mite Pasian, Abraham, Jacob, Isaac le ko Zomite i Pasian, pawi nei Pasian, tuni-in ah Zomite na minam tampi takte lak panin zong minam khat, minam lian khat in nong teelna hangin ah ka minam ni uh, ka minam pawi uh, Khuado pawi hih bangin ah Dallas Fort Worth a om Zomite hong kaikhawm in nopci tak le kilawm takin bawlkhop theihna hun manpha hong pia ahih manin lungdamin na min kong phat masa uh hi. Tu-in nangma kammal na Lai Siangtho lungngai khawm in ka kipat laitak un nangmah in ah na kammal tawh nong hopih dia, nangmah in ah Topa hih hun sung tawntungah mun nong lak dia, keima muk le kam tungtawnin na tate nong hopih ding Jesu Khazih min suangin ki-ap ing ei Topa Pasian aw. Amen. Zomite in i thupitna minam khat i hih theih nadingin ah pawi i ngeina, i neihnate thu, thu hoih, thupha, thu manpha tampi tak i zak khit banah tu-in ah Pasian in ah zong ei Zomite Pasian ahihna le a diakin ah pawi nei Pasian ahihna khatvei i lungngaih ding deih hi hang. A masa in ah hih bangin ah Khuado pawi Zomite in i bawl ciangin ah i phawk ding ka deih in bang hiam cih leh Zomite Pasian i biak Pasian in ah pawi nei pa hi, pawi nei Pasian hi ci-in ah a masa in ah phawk ding deih ing. Bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho sung i etsuk ciangin ah Lai Siangtho sungah pawi tampi tak na kikham a, paisan pawi cihte, anlak pawi cihte, buk pawi cihte, tuuno mawh pawi cihte a kipanin ah khanlak pawi cih dongin ah pawi tampi tak na om a, tua pawi khempeuh a neipa pen i Pasian, Zomite Pasian, Lai Siangtho sungah a om Pasian, Israel mite Pasian hi ci-in ah a masa in a phawk ding deih ing. Tua ahih manin ah tuni-in ah Khuado pawi i bawl ciangin zong hih i Khuado pawi a neipa pen Pasian hi ci-in ah a masa in phawk ding deih ing. A nihna bang deih ka hiam cih leh pawi i cih pen leitungah minam kici, minam khat a kisim khempeuh in ah amau i ngeina tawh kibangin ah pawi neite vive hi uh hi ci a nihna in phawk ding deih ing. Tua tawh kizui in ah tua i bawl Khuado pawi pen ahih leh ei Zomite bek i neih Khuado pawi na hi lo in ah leitung minam tampi takte in zong pawi na nei uh a, tuate lakah a diakin ah eite i kinaihpih, eite tawh i kizoppih ahi Kawlte i Thadingyut mithawn puai tawh a hun na kibangin ah, Khuado ciangin ah Zomite in ah meilahsate in ah May Day in i tangsuah mah bangin ah Kawlte in zong mithawn puai May Day pawi na nei uh hi. Tua mah bangin ah saklamah en to le hangin ah India lamte in ah Diwali ahih kei leh Deepawali na nei in ah, tua pawi in ah zong meivak pawi mah na hi in ah, ei Khuado pawi hun mah tawh na kibang hi. Tua mah bangin i Lai Siangtho sungah Topa Jesu mahmah in ah bang na ci hiam cih leh, Johan a lian 8 a neu 12na sungah, keimah in ah leitung khuavak ka hi hi, ci ahih manin ah i Topa Jesu mahmah zong tua pawi, khuavak pawi a neipa in ah i Topa Jesu Khazih hi ci-in ah a nihna in phawk ding deih ing. Tua mah bangin Khuado pawi i cih pen meivak pawi bek na hi lo in ah, den a i vak i zaksa mah bangin ah anlak pawi zong na hi a, hih anlak pawi i cih pen zong leitungah mun tuamtuam ah na kibawlin, hih i tu a i tunna hih Pasian nong puakna US gam mahmah zong Harvest Festival ahih kei leh Thanksgiving na ci-in ah na nei uh a, tua mah bangin ah gam tuamtuam gamdangte ahi Korea te khawng in zong amau zong tu hun mah tawh kibangin ah Hanggawi a cih, Chuseok a cih pawi na nei uh in ah, tua mah bangin ah anlak pawi na hi a, tua tawh kizui in ah i Lai Siangtho sungah i etsuk ciangin ah, Lai Siangtho sung mahmah zongah i muh ahi Deuteronomy Thuhilhkikna a lian 16, a neu 16na le Siampi Laibu a lian 23, a neu 33 panin ah 43 dong sim le hangin ah, tu laitaka hun a kibawl ahi buk pawi a cih pen zong anlak pawi mah tawh na kibang a, anlak khit cianga Israel mite in a na bawl pawi ahih manin ah, i Khuado pawi pen zong Lai Siangtho sungah a na om pawi khat mah hi ci-in ah i phawk ding deih hi hang. Tua tawh kizui in tawm khat, tuni a i Lai Siangtho simsukna tawh kizui in ah a background tawm khat i lungah kik lai ding deih ing. Tua i simsuk Lai Siangtho pen Jerusalem a a kibawl buk pawi sungah Topa Jesu a na paina hi a, hih buk pawi i cih pen anlak pawi mah tawh a kibang ahi, anlak khit cianga pawi kibawl. Jerusalem khua ah amau Judah mite, Israel mite a omna mun tuamtuam pan un ah kikaikhawm in ah, tuni in ah ei hih lai-ah om Zomi, Dallas Fort Worth ah om Zomite mun khat ah hih lai-ah buk sungah i kikaikhawm mah bangin ah, amau zong Jerusalem khua ah na kikaikhawm un ah ni sagih sung pawi na bawl uh a, tua ni sagih sungin ah bawngtal 70 na go un ah pawi nakpi takin na bawl uh a, buk pawi i cih pen amau tuhun na dongin a na bawl uh hih lai munah om Judahte, Jews mite nangawnin tuhun dongah a na cianpah lai, a na neih lai buk pawi hi in ah, tua buk pawi in ah bang hiam cih leh Israel gam pan, Egypt gam panin ah Israel mite Pasian in a paikhiatpihna, a suahtakna pawi uh leh gam sungah, buk sungah a na tenna uh, a na phawkkikna uh Topa tungah lungdam kohna pawi, buk pawi ahih manin ah buk na lam un ah buk sungah na om uh a, tua mah tawh kizui in zong a hun an lak khit hun ahih manin ah hih an khempeuh a neipa Pasian in hong piak Pasian tungah lungdam kohna an lak pawi hun, an lak pawi in a kizang hi a. Tua ahih manin ah buk pawi cih mah tawh kibangin ah an lak pawi zong hi veve a, tua khit ciangin ah den a i zak mah bangin ah Khuado pawi, kum khen pawi cih mah bangin zong kum khuahun kikhen laitak ahih manin ah, a sa le a vot kikhen laitak ahih manin zong kum khen pawi, khuahun kikhen pawi cih zongin ah kila thei veve a, den a Pa Khup gen mah bangin ah zong i Zomite in ah an lak pawi in na zang ahi hangin kum khen pawi in zong, khuahun kikhen pawi in zong kizang thei a, tua mah bangin ah pawi khat in ah zong nam tampi tak na huam hi cih zong kimu thei hi. Zomi, ei hih lai-a om Zomite zong i lelh mahmah tui pawlkhat om veve a, tuate hangin ah i nuntakna hi zong, i bangkua sung ahi zongin ah, innkuan sung ahi zongin ah hong nawngkaisak zong tampi tak om a, Tua tui i dawnna hangin nupa kikal zong buaina tampi tak om a, i mawtaw hawl ciangin zong lauhuaina zong tampi tak om a, tuate nuntak lohna tuite panin ah i gualzawh dingin ah le tua nuntakna tui ahi Topa Jesu in ah kei kiangah man ngen loin hong dawn ta un ci-a hong sap. Tuni-in ah hih lai munah om Khuado Pawi Kham Zomite adingin zong i dawn dingin ah kong cial nuam hi. Isaiah Lai Siangtho a lian 55 a neu 1-na panin ah en suk le hangin ah, dangtakte hong pai ta un, sum nei lote in ah man ngen loin hong, man pia loin hong dawn ta un ci hi. Tua ahih manin tua nuntakna tui nak in ah Topa Jesu Khazih hi a, tua Topa Jesu Khazih nuntakna tui a zuan, Topa Jesu nuntakna tui nakpi a zuan mite khempeuh in ah nuntak tawntungna ngah ding a, tua nuntak tawntungna in ei a dingin ah tua i dawn a leh life assurance hi. Tua life assurance i cih pen in ah hih i life insurance te khasim a i piakte bang lo in ah tua life assurance pen ahih leh Topa Jesu in ah singlamteh tungah a full in na pia khin a, tua life assurance pen i lak lian a kipan in ah i sih dong ngak kul lo in ah tu le tu in zong a kizang thei, a kikhansa life assurance hi. Tua ahih manin ah tua nuntakna tui a dawn mite nungta tawntung ding a, tua a dawn mite sung panin ah nuntakna tui luangkhia ding hi ci-in ah Topa Jesu in hong na gen hi. Tua nuntak tawntungna tui in ah, nuntak tawntungna tui in ah Kha Siangtho a gennopna hi a, tua Kha Siangtho in ah eite hong ompih, eite hong makaih le eite a dia hong thumsak Kha Siangtho hi a, tuni-in ah hih lai munah om Zomite in ah i nuntakna hong hoihsak, hong nungtasak tawntung nuntakna tui i zot ciat in ah Jesu Khazih min tawh hong thum ing. Tua ahih manin ah Topa'n hih nuntakna tui a dawn ding le i nuntakna panin ah hih tui midangte tungah a luangkhiasak ciat in ah hih lai-ah om Zomite, hi ta leh mun khempeuh a om Zomite Topa'n thupha hong pia ta hen.